Di'ak, maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Iha momentu ida-ne'e ita hamutuk iha Kapela Marabia, Kapela Nossa Senhora do Carmo. Tema ba dala ida-ne'e, ha'u hakarak konvida maluk sarani sira atu ita reflete uitoan kona-ba Virjen Santa Maria Rainha. Festa ida-ne'e monu iha tinan-tinan dia 22 de agosto. Mai ita bá lee hamutuk Evanjellu, hafoin ita halo reflesaun hamutuk. Evanjellu ita foti husi Evanjellu São Lucas, kapítulu 1, versíkulu 26 to'o 38. Iha fulan neen, Maromak haruka anju Gabriel ba knua ida Galileia nian naran Nazaré, ba feto ida ne'ebé hakotu tiha ona ba mane ida naran José, hosi David nia uma-kain. Feto-raan ne'e naran Maria. Tama tiha iha uma, anju dehan: Rahun-di'ak, feto kmanek-wa'in tebes, Na'i ho ita. Rona tiha lian ne'e, nia laran taridu hodi husu ba nia an rasik kumprimentu ne'e katak sá loos. Anju dehan ba nia: Keta ta'uk, Maria, basá ó hetan rahun-di'ak tebes iha Maromak futar oin. Ó sei kous no tuur ahi oan-mane ida. Ó sei hanaran nia Jesus. Nia sei sai ema boot ida. Ema sei hanaran nia Na'i Aas Liu Hotu nia Oan. Na'i Maromak sei haraik ba nia, nia aman David nia ukun. Nia sei ukun Jacó nia uma-kain ba nafatin. Nia ukun sei rohan-laek. Maria husu ba anju dehan: Ne'e sei sai oinsá loos, basá ha'u la hola mane? Anju hatán ba nia dehan: Espíritu Santu sei tun ba ó, no Na'i Aas Liu Hotu nia kbiit sei hamahan ó. Tan ne'e, santu ne'ebé atu moris sei hanaran an Maromak nia Oan. Ó-nia feto maluk Isabel mós kous tiha ona oan-mane ida, maski ferik ona. Ida ne'ebé ema dehan katak la kous, nia kous fulan neen ona. Basá, ba Maromak buat ida la susar. Maria dehan: Ne'e sá Na'i atan-oan mak ne'e, halo tuir de'it ita liafuan bá. Hafoin anju husik nia. Maluk sira, iha semana kotuk bá, ou dia 15 de agosto, Igreja selebra solenidade Asunsaun Na'in Feto nian. Katak, Igreja konvida umanidade tomak iha mundu hodi hanoin esperansa boot ne'ebé Na'in Feto hatudu hela. Tanba Na'in Feto kolabora ho mistériu obra salvasaun ema ninian, tanba ne'e Na'i Maromak fó prémiu ba nia. Na'i Maromak hasa'e Na'in Feto ba lalehan ho isin no klamar. Ida-ne'e festa solenidade Asunsaun Na'in Feto ninian. Liu semana ida, ohin, dia 22 de agosto, ita selebra festa seluk. Virjen Santa Maria, Rainha lalehan ho rai ninian. Maluk sira, festa rua ne'e iha ligasaun. Iha ligasaun saida? Dia 15 de agosto, Na'i Maromak hasa'e Na'in Feto ba lalehan, i ita dehan katak iha relasaun lójika. Na'in Feto sa'e ba lalehan atu hetan prémiu ruma, atu hetan konsiderasaun aas liu hosi Na'i Maromak. Foti Na'in Feto nu'udar Liurai Feto lalehan ho rai ninian. Liurai Feto ba anju sira no ba ema sira. Festa ida ohin ita selebra. Festa ida-ne'e la'ós tuur-tuur ema ida naran bá selebra de'it. Maibé festa ida-ne'e, Amu Papa Pio XII, iha tinan 1959, tinan 1955, Amu Papa ne'e maka institui tau nu'udar dogma atu igreja kontinua selebra momentu importante ida-ne'e. Maluk sira, ita hanoin didi'ak. Ema ne'ebé la iha fiar labele liga Jesus Kristu ho Na'in Feto. Maibé, ita ne'ebé fiar katak Jesus Kristu Maromak Fillu. Jesus Kristu Maromak Fillu atu tama iha mundu hodi realiza obra salvasaun, presiza kolaborasaun ema primeira mak Na'in Feto. Tanba ne'e, Na'in Feto soe duni atu bele hetan mós ukun iha lalehan hamutuk ho Jesus Kristu nu'udar nia Oan-Mane. Maluk sira, ho selebrasaun Virjen Santa Maria nu'udar Liurai Feto lalehan ho rai ninian, ita ema fiar-na'in sira ne'ebé devosaun forte ba Na'in Feto, dala barak ita hetan dezafiu. Dezafiu saida? Ema relijiaun seluk ne'ebé la iha fiar hanesan ita, sira ko'alia, sira bá adora fali Maria hanesan Maromak. Lae. Ita venera, igreja venera, tanba iha razaun lójika. Hanesan ohin dehan liu tiha ona katak, hakarak ka lakohi, se relijiaun ne'ebé de'it fiar katak Jesus Kristu Maromak Fillu, Jesus Kristu Maromak. Se Na'in Feto simu Maromak iha ninia an, nia nakloke ba Maromak ninia prezensa iha mundu liuhusi nia. La iha ema ida ne'ebé Maromak bele fó prémiu, fó konsiderasaun, aas liu fali Na'in Feto ne'ebé kolabora ho Maromak nia planu, Maromak nia obra salvasaun ninian. Tanba ne'e, iha lójika. Se Jesus Kristu ita dehan katak Salvador do mundo, Rei do universo, Liurai, Liurai hotu-hotu ninian. Se Jesus Kristu Liurai iha lalehan, com certeza nia inan ida ne'ebé simu nia tama iha mundu ida-ne'e, kolabora ho Maromak nia grasa, Maromak haraik ba nia prémiu ida-ne'e. Jesus Kristu ukun iha lalehan, ninia inan ukun hamutuk ho nia hanesan Liurai Feto iha lalehan. Maluk sira, atu ita bele komprende didi'ak katak anunsiasaun, anju Gabriel bá ko'alia ho Na'in Feto, ne'e primeiru ita dehan katak ne'e obra Maromak Padre Eternu ninian. La'ós anju São Gabriel tuur-tuur nia hola inisiativa hodi mai hasoru Na'in Feto atu ko'alia naran-naran de'it. Lae. Planu ida-ne'e la'ós anju São Gabriel ninian. Maibé planu ida-ne'e, no fundu, planu Maromak ninian. Tanba ne'e, anju São Gabriel reprezenta proximidade Maromak rasik hakbesik ba umanidade, hodi komunika, hodi fó esperansa katak ema labele laran mukit, ema labele laran susar, tanba Maromak lakohi tau nia an mesak aas iha lalehan ne'ebá, maibé Maromak hakbesik mai ninia kriatura sira, atu aprezenta ninia planu, atu aprezenta nia preokupasaun. Katak nia lakohi hela nonook de'it, tanba ema monu ba sala, hahú husi Adão ho Eva. Entaun Maromak hakbesik an mai ita ema. Maibé Maromak hakbesik an mai ita ema liuhusi sé? Liuhusi kolaborasaun, abertura Na'in Feto ninian. Na'in Feto ne'ebé hanesan feto klosan ida. Nia hakfodak kuandu anju dehan ba nia: Ave Maria, cheia de graça. Ave, feto klosan ne'ebé nakonu ho Maromak nia grasa, Na'i ho ita. Ó sei kous no tuur ahi oan-mane ida. Oan-mane ne'e Maromak Leten Aas ninia oan. Nia sei hanaran an Jesus, Maromak nia oan. Rona ida-ne'e Maria aprezenta nia dúvida hanesan feto klosan. Normalmente, Feto ida bele kous no tuur ahi kuandu nia moris hamutuk ho mane ida. Maibé na'in-feto, ema ne'ebé la moris hamutuk ho mane ida. Tanba ne'e kuandu anju komunika planu ida-ne'e, nia dehan, oinsá? Ha'u feto klosan. Ha'u la iha katuas-oan. Ha'u la hola mane ida. Se ha'u kous labarik ida, ema dehan saida mai ha'u? Entaun anju esplika ba nia. Ne'ebé segunda parte, anju dehan katak Maria kolabora ho Maromak nia planu, maibé sé mak sei fó naroman, fó kbiit ba nia, mak Na'i Maromak Espíritu Santu. Maluk sira, Espíritu Santu ne'e kbiit Maromak nian. Kbiit ne'ebé akompaña, sustenta, fó naroman, fó entendimentu, fó kbiit. Atu na'in-feto bele tau nia metin, laran-metin nafatin iha Maromak nia planu, atu nia bele kolabora mezmu iha dezafius oioin ne'ebé nia espresa. Se la ho Maromak Espíritu Santu nia tulun, na'in-feto hanesan ema ida hakarak ka lakohi, nia la prontu atu bele kolabora ho Maromak nia planu. Tanba ne'e, Maromak Espíritu Santu nia prezensa hatudu Maromak ninia kbiit. Hatudu Maromak ninia apoiu, hatudu Maromak ninia dalan ne'ebé orienta na'in-feto atu ikus mai nia bele hatán hanesan Na'i. Atan oan maka ne'e atu halo tuir de'it ita-nia hakarak. Atan. Atan katak entrega an iha nia Na'i nia liman. Entrega an iha nia Na'i ninia hakarak, nia Na'i nia vontade. Atan ida la halo tuir ninia hakarak. Ne'ebé atan ne'e nia laran-metin ba nia Na'in. Nia hatene katak nia Na'in mak iha planu. Nia só obedese de'it, nia só kumpre de'it. Tanba ne'e na'in-feto iha Maromak nia futar oin hatán ba konvite obra salvasaun umanidade tomak nian, na'in-feto hatán: Ha'u ne'e Ita-Boot nia atan, tanba ne'e halo tuir hotu Ita-nia liafuan bá. Maluk sira, ita imajina feto-oan ida ne'ebé dala ruma ita dehan katak ohin loron ne'e iha telefone ona be la uza ona, uluk dehan katak mantalin. Maibé uluk uza mantalin. Mane ka feto ruma ne'ebé mak besik ba feto ida. Mane ruma ne'ebé gosta feto-oan ne'e uza mantalin atu komunika mane ida nia hakarak ba feto ida-ne'e. Ne'ebé iha ne'e ita hatene, ema ne'ebé komunika Maromak ninia planu, Maromak nia hakarak ba na'in-feto, la'ós ema kualkér ida, maibé anju ida. Espresaun importante hosi anju ida-ne'e espresa Maromak ninia vontade, Maromak nia planu, Maromak nia hakarak. Hanesan embaixadór ida ne'ebé bá iha nasaun seluk ida, lori nasaun Timor nia naran, ou nasaun seluk ne'ebé prezente. Embaixadór prezente iha Timor, lori ninia nasaun nia naran. Lori ninia nasaun nia mensajen mai atu hato'o ba Timor. Entaun, anju São Gabriel hanesan embaixadór Maromak ninian, ne'ebé Maromak haruka bá hasoru na'in-feto, atu husu na'in-feto kolabora ho Maromak nia planu. Maluk sira, se ita lee didi'ak ho atensaun, Evanjellu São Lucas kapítulu 1, versíkulu 26 to'o 38, iha ne'ebá ita dehan katak, ita ema, se la ho Maromak Espíritu Santu nia tulun, ita la iha kapasidade, ita-nia matenek la to'o atu bele komprende saida mak Maromak nia anju hato'o ba na'in-feto. Ave Maria, grasa barak liu, Na'i ho ita. Ne'ebé na'in-feto la'ós ema kualkér ida hanesan dala barak ita rona ema sira seluk ko'alia. Maria ema baibain de'it. Tanba saida mak ema katóliku sira bá adora fali nia, bá reza fali ba nia, bá hana'i fali nia, bá venera fali nia? Maluk sira, keta haluha. Labele fó resposta arbiru de'it ba ema tanba ita nervus, tanba ita xateadu. Lalika an ida. Kuandu ema ko'alia, hakat bá loke Evanjellu São Lucas, kapítulu 1, versíkulu 26 to'o 38. Lee didi'ak ho atensaun, hanoin didi'ak, reflete didi'ak iha orasaun nia laran. Ita di'ak liu hetan resposta ba ita-nia an, atu ita forte nafatin iha ita-nia fiar, duké ita preokupa ho ema nia komentáriu, tanba ema la komprende. Tanba ne'e maluk sira, ita selebra loron Virjen Santa Maria, Maromak haraik ba nia prémiu boot, hanesan liurai feto lalehan ho rai, mai ita hanoin. Oinsá mak ha'u bele luta ho ha'u-nia fiar iha mundu ida-ne'e? Firme nafatin, forte nafatin, to'o loron ida ha'u bele tama hamutuk iha reinu ida ne'ebé Nai Feto hanesan liurai feto iha ne'ebá. Moris iha mundu, prepara ita-nia an atu ikus mai hamutuk ho Nai Feto, ita goza iha reinu lalehan.